Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Apa kabar semua pelajar Empat Murni ya? Oke, pada pagi ini juga akan teruskan kita punya sesi PDPR ya. Oke, Cikgu buat rekaman saja ya. Oke, nanti kamu lihat rekaman ini dalam link yang akan Cikgu berikan pada tajuk untuk pagi ini masih lagi bab 8 unsur dan bahan, yaitu 8.3 yaitu isotop ya. Oke, jadi temukan perhatian Anda kepada apa yang ingin Cikgu terangkanlah dalam tajuk ini. Oke, jadi dalam screen Anda kamu melihat ya 8.3 isotop. Oke, apa dia isotop ini ya? Oke, semua atom yang terkandung di dalam suatu unsur mempunyai bilangan proton dan neutron yang sama ya. Oke, namun begitu terdapat terdapat unsur tertentu ya, terdapat unsur tertentu yang atomnya mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron yang berlainan ya. Oke. Jadi walaupun dikatakan di sini bilangan proton dan juga neutron yang sama, tetapi ada juga unsur tertentu ya yang mempunyai atomnya bilangan proton yang tidak sama ataupun neutronnya berlainan. Oke, contoh isotop ya. Oke, jadi isotop kalau kita lihat di sini hidrogen 1 ya, bilangan proton, elektron dia adalah sama, 1 1, hidrogen 2 1 1, hidrogen 3 1 1. Oke. Kemudian karbon 13. Oke, proton elektron dia sama tetapi bilangan neutron dia tuh 7. Oke, bilangan neutron dia tuh 7. Oke, begitu juga karbon 14 ya. Nah, karbon 14. Oke, proton elektron dia 66 tetapi bilangan neutron dia adalah 8. Oke. Nah, dan seterusnya oksigen 16 dan juga oksigen 18. Oke. Nah, jadi ini contoh lah ya untuk kenyataan yang diberikan di atas inilah. Oke. Isotop biasanya ditulis nomor nukleonnya saja. Ya, nomor nukleon ialah jumlah bilangan proton dan neutron di dalam nukleus atom itu. Oke, sebagai contoh isotop hidrogen yang mempunyai 1 proton dan 2 neutron ditulis hidrogen 3 lah, ya, hidrogen 3. Oke. Jadi hidrogen tapi number di sini 1, hidrogen deuterium 2. Ya. Jadi hidrogen tritium kita letak hidrogen 3 lah, hidrogen tritium. Oke. Oke, sejarah tentang perkataan isotop ya. Oke, perkataan isotop ini berasal dari Yunani, isos yang bermaksud sama dan topos bermaksud tempat. Ya, bermaksud tempat. Jadi perkataan ini bermaksud isotop bagi suatu unsur mempunyai kedudukan yang sama dalam jadwal perkara unsur modern. Oke, kegunaan isotop dalam pelbagai bidang ya. Isotop ini sangat penting ya. Oke, jadi unsur ya, kamu seperti yang Cikgu terangkan sebelum ini, unsur-unsur yang ada di atas muka bumi ini banyak sekali dia punya kegunaan. Tapi unsur itu kita bagikan dia kepada banyak ya, banyak. Oke, jadi salah satu dari dalam unsur itu adalah isotop lah ya. Jadi perkembangan teknologi ya, pecahan kepada unsur tadi itu ada salah satu yang isotop lah. Oke, perkembangan teknologi menyebabkan penggunaan isotop semakin meluas tanpa kita sadari. Oke, isotop dalam bentuk radio isotop sebenarnya banyak digunakan di sekeliling kita ya. Oke, radio isotop ialah isotop tidak stabil yang memancarkan sinaran radioaktif. Oke, walaupun radioisotop mengeluarkan sinaran berbahaya, namun radioisotop mempunyai kegunaan yang penting jika dikendalikan
dengan betul. Ya, kalau kita kendalikan dia dengan betul, dia sangat berguna lah, ya. Oke, di mana digunakan dalam bidang perubatan, pertanian, perindustrian, penjanaan tenaga, dan juga penyelidikan. Oke, kalau kamu perhatikan gambar ini ya, gambar yang ini nih. Oke, tembus ini ya. Ini salah satu contoh kegunaan isotop inilah dalam bidang perubatan, yaitu mesin X-ray. Sangat penting. Bila kita guna X-ray ya, oke, masa kini ya, penggunaan X-ray ini sangat tinggi lah ya. Pada masa pandemik COVID-19 ini, oke, semua pesakit yang positif COVID dia perlu melalui X-ray untuk melihat keadaan dia punya paru. Jadi kalau teknologi ini tidak ada dalam bidang perubatan, sudah tentu dokter ya ataupun pakar perubatan tidak boleh mengesan lah ya keadaan struktur paru-paru pesakit tersebut. Jadi ini menyukarkan pihak perubatan atau dokter untuk mengambil tindakan lanjut. Oke, jadi kita lihat kegunaan isotop ini ya. Oke, dalam bidang perubatan, oke, sinar gamma ya daripada cobalt 60 digunakan untuk membunuh kanker. Oke, biasa kita X-ray lah. Oke, selain daripada X-ray, oke, salah satu kegunaan isotop ini ialah bahan cobalt 16 ya untuk membunuh kanker. Oke, kita maklum ya, kanker ini ketumbuhan di dalam kita punya tubuh badan. Ya, kanker ini adalah sel-sel yang kita tidak perlukan, tetapi dia tumbuh di dalam kita punya badan. Jadi kesannya ialah kanker ini akan membunuh sel-sel badan kita dan akhirnya kita akan matilah. Ya. Sampai hari ini tidak ada obat ya yang kita makan kanker itu mati ya. Jadi salah satu dia punya teknologi adalah menggunakan sinar gamma. Oke, sinar gamma ini daripada cobalt 60. Oke, cobalt 60 ini dia akan menghasilkan sinar gamma dan sinar inilah digunakan untuk membunuh sel-sel kanker yang ada pada pesakit kanker. Oke. Selain daripada dalam bidang perubatan, sinar gamma daripada cobalt 60 juga digunakan untuk membasmi mikroorganisme pada sayuran tanpa mengubah kualiti makanan itu. Oke, jadi sayur-sayuran ini seperti yang kita sudah maklum, kalau dia sudah dipetik sudah dituai dia tidak boleh bertahan lama ya. Dia perlu dimasak dengan segera, karena kalau kita simpan dalam satu jangka masa yang lama, ianya akan menjadi rosak akibat serangan mikroorganisme. Ya, serangan mikroorganisme akan merosakkan makanan tadi. Jadi kualitinya sudah jadi tidak cantik lah. Oke ya. Oke, tapi dengan adanya teknologi cobalt 60 ini, sayur-sayuran ini kita sinar dia dengan sinar gamma, maka bakteria itu mati. Jadi sayur ini dia boleh bertahan lah. Oke, seterusnya selain daripada sinar gamma, fosforus 32 ya disuntik dalam akar. Oke, untuk mengkaji kadar penyerapan baja ya, kadar penyerapan baja dalam tumbuhan. Kadar penyerapan baja dalam tumbuhan. Oke, jadi itu saja untuk slide lah ya, untuk slide itu saja. Oke, sebenarnya kalau kita rujuk kepada teks ya, sekejap, cukup teks ada banyak lagi lah kalau dalam teks. Yes, kalau dalam slide itu sajalah ya. Oke, dalam teks kita boleh Oke, ini dalam buku teks. Oke, coba zoom lah. Oke, ada sedikit lah. Oke, cukup besarkan dia. Oke, sebentar. Oke, dalam zoom ya. Alright. Oke, jadi ini besar, kita boleh nampak.
Oke, kegunaan isotop. Oke, sebelum cikgu pergi kepada kegunaan, oke, coba kita lihat perhatikan di sini ya. Oke, bilangan. Oke, daripada jadwal ini seperti yang kita yang cikgu terangkan tadi. Oke. Semua atom yang terkandung dalam suatu unsur mempunyai bilangan proton dan neutron yang sama. Ya, kalau bilangan proton 1, sepatutnya bilangan neutron dia 1. Tapi ada yang berbeza kan? Contoh dalam jadwal tadi ya. Bilangan proton dia 6, tapi neutron dia 7. Oke. Karbon 6, tapi neutron dia karbon 14. Oke, proton dia 6, tetapi neutron dia 8. Oke, ada satu latihan di bawah ini. Oke. Oke, isotop biasanya ditulis nomor nukleernya saja. Nomor nukleer ialah jumlah bilangan proton dan neutron. Contoh isotop hidrogen mempunyai 1 proton, 2 neutron, ditulis hidrogen 3. Maknanya di sini kalau hidrogen 3 ini apa maksudnya? Maksudnya dia ada 1 proton, 2 neutron. Oke? Maksudnya apa nama? 1 proton, 2 neutron, ditulis hidrogen 3. Oke, kalau klorin 35. Klorin 35. Oke? Maksudnya apa tadi? Klorin 35 dia. Berapa dia punya bilangan proton? Oke, berapa bilangan neutron? Jadi di sini kalau dalam matematik, kalau dia bagi satu nomor, maka kita ada 2 nomor di sini, maka kita boleh cari bilangan proton di sini kan. Gimana caranya? Balik kepada panduan yang diberi di sini. Ya. Oke. Nomor nukleon itu bermaksud hasil campur bilangan proton dengan neutron. Ulang sekali lagi ya. Nomor nukleon itu kan, kalau dia bagi di sini. Isotop biasanya ditulis nomor nukleonnya saja. Nomor nukleon ialah jumlah bilangan proton. Oke, bilangan proton dalam jadwal inilah. Oke. Dan satu lagi neutron. Oke. Jadi kalau dia bagi latihan seperti yang di bawah ini, kita boleh isi dia punya maklumat di sini. Oke, jadi nomor nukleonnya di sini kamu tak perlu pikir banyak-banyak, terus ambil 35. Kan, 35. Jadi berapa dia punya proton? Sudah tentulah 35 tolak 18. 35 tolak 18. Jadi, dapatlah dia punya proton. Boleh? Boleh jelas? Cikgu ulang ya. Ini penting. Ini ada keluar dalam exam. Ya, jadi kamu disuruh kira. Jadi petua dia mudah saja. Ini matematik simple ya. Cikgu rasa pelajar adik-adik kamu tingkatan 1-2 pun dia boleh paham. Ya, kamu tengok definisi di sini. Ya. Oke, maknanya kalau di sini klorin 35 ini berapa dia punya nomor nukleon? 35 lah. Tengok. Kita ambil contoh yang kedua. Contoh yang kedua 37 kan? 37. Klorin 37. Berapa nukleon dia? 37. Oke, 37. Jadi berapa bilangan proton dia? Bilangan proton ini hasil campur bilangan proton. Untuk dapat 37 ini kita campur bilangan proton dengan bilangan neutron kan. Jadi berapa campur berapa kita dapat 37. Oke, itu dia punya panduan ya. Oke, harap kamu jelas ya. Kalau tidak paham ini boleh tanya nanti dan ada latihan nanti saya akan bagilah. Oke, seterusnya kegunaan tadi ya. Oke, kegunaan tadi, ini kegunaan dia kalau dalam buku teks ini lebih banyak lagi lah. Ini ya teknologi mesin radioterapi tadi. Oke, ini teknologi makanan. Oke, pertanian. Oke, ini. Oke. Jadi ini kegunaan bahan-bahan ini dalam bidang apa? Isotop ini dalam bidang pertanian. Cikgu mau kamu buat research. Oke, kamu cari ya. Kamu cari. Oke, ini dalam bidang perubatan. Apa dia punya kegunaan?
Contohnya iSetup, Natrium 24, Cobalt 60, Iodine 131, oke, Phosphorus dalam bidang pertanian, ekologi. Oke, ini kamu boleh Google, boleh search, kamu cari dan dapatkanlah untuk menambahkan kamu punya pengetahuan lagi lah. Alright, jadi kita sampai di sini sajalah daripada cikgu ya untuk tajuk yang ini 3.0 ini, sorry 8.3 ini ya, yaitu isotop. Kalau ada sebarang pertanyaan nanti pelajar boleh tanya dalam grup lah ya. Oke, ini nanti cikgu akan share lah dalam link cikgu punya YouTube, nanti kamu perhatikan. Oke, latihan nanti cikgu akan bagi lah ya, latihan cikgu akan bagi. Oke, jadi itu saja untuk hari ini. Oke, cikgu harap semua pelajar bersemangat ya, kamu tidak boleh luntur ya. Inilah kita punya takdir ya, kita pun tidak minta ya. Kita belajar dalam cara seperti beginilah ya, cikgu pun tidak mau ya. Kalau boleh cikgu mau mengajar kamu di sekolah lah bersemuka ya, supaya kita lebih hubungan antara guru dan pelajar itu lebih nampak lah berbanding kalau kita online ini. Oke, cikgu pun paham ya, bukan semua pelajar mampu mengikuti waktu-waktu yang kita telah tetapkan ya, cikgu pun sama juga ya. Oke, walau apapun kita berusaha ya sebaik mungkin untuk memajukan diri kita. Oke, akhir sekali kita sama-sama lah ya berdoa semoga wabah ini segera berakhir lah ya. Oke, itu saja untuk hari ini. Kita jumpa lagi pada sesi PDP akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi ya.